TSF khorang kotor khlai ri kosom thublai tai kwbangma borokni manjakmung bai Sal Kosom Sal Palaikha khumulung madov amchaini Dasaramo laharo tini himbotok khai khorang khanarum bai baksano o kosom salno lukrokno muito khlairani bagai kaisa kotorma koglam pandabo songsaka lamha lahar kinaro kok tomangkha lai thanai 2019 bisini 3 tarik January salono CAB no mothaknani sanai joba khlaina thangtani khoroktam student rokni ngei Guli Kokjakmani haste hapangni tongkachang jobawono khao maya korei khainai Tripurani haste hapangrok ni police silai kogei khoroktamno lengri remani abo simia je guli nangjak rokno taisa hospital tlangprobo lama kasuinai police rok bai bumani tai tiprasa media ni simi sengei joto tongkosong borokni nok khuk bukrep chakrep khaijakmani tai boagra bir bikrom kishor maniko bahadurni murti no sobai jakmani no khoboi lama kinani gari bufang bebag no choljakmani o khayokma singsa patimungno muito khlaiei joto lokorokno saiman rana bagino o haino hai Sal Kosom Sal Palaikha Dasaramo parao tini nukjakha gobangma khadojak student rok bokhrogori kosom khlaiei tai khorangti salaikha tiprasani bagai choba khlainai tiprasarno satukjakmano jese jorabo kasunai obno Sal Kosom Sal Palaikha hinei muito khlai rekha joto kognakrai rok bahaino tai o chobao phaini rokni mangpreni bisingtui ni simina जों black day नै o salno ma khaigai palaigai tongu nirok जों jotone sego ke prahastani lukuro tei north eastern state no mo sijaga jini movement citizenship amendment bill no जों protest khaigai movement khaimani dini hai salono 2019 no जों state wide strike organize sobai ringjagi DSF very strongly from movement and very peacefully without violence. Haifanam state government, Tripura government, borok sini supporter ni sakawo. Borok even without warning open fire khairokha. Aro sini 6 supporters borok injured kha. Also by similia je from borok tilang thangtong ambulance of attack khaika. Nirong nai nai kha history watch and even in world wars ambulance of attack khaika. And Guli Kokjakmani warning do je borok. But on that very day, state government asata honai brutally borok student ni sakawo amtai ke je guli slai community TSF amona strongly condemn khai and amona pogla TSF to pogya haifala chung lukuno be appeal khaina ni rokta pogdi o sal rokno chung pokhang them chini bagai aje struggle khamena amo ereng nai chung nugui mano buini dofani borok rok khwai district especially borok bothar jakha ke borok lama go je butharma jaga won borok stone kai जों kelaisa kutung kotong proses muitomon haifanam DSF amano pog जों public no appeal khainai ro ta pogdi dini oro जों Dasaramo palai tong haifan buskang ni salo history o sejak thingje omot ke prahasya gonang gini palai jak thing जों DSF ni ngei appeal khaimai ni যেফুর প্রটেস্ট খাইও বা আমন পরেন বছর ফলে যেফুনতে অবজারভেশন খাইজা আর বড় কেবংমা নুমানি তিনি যে আফরু যে পার্টিসিপেট খাইনা তিনি পুরা পার্টিসিপেট খাইনা সব খাইনা তিনি চুনি এক্সপেক্টেশন जों 500 প্লাস afro kutung masing borok na agti sing sama hai जों pogoi thang जों asa struggle khai family let it be any kind of struggle, let it be armed struggle, let it be nini movement omtai ro pan जों sarasani bagai simsini borok hai pana buni dokan borok ko pogya जों omono no koinai TSF ningi ang specially koinai omtai hai salono जों pogoi thang ha o bill takphano nadi जों movement khaima bai citizenship amendment bill am ek phone edisi area 1 implement inglia so borok amna appreciate khai amo जों sini bagai ani bagai khai to but for our future generation the nogo asok konai जों bai khai to so niro support nangu जों omono koinai niro hamjak sini thanubul loge ro